Christmas ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh shiˍ cawˇ ve awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo bvuhꞈ teh ve liꞈ mehˆ lonˉ chi htaꞈ tcuhˉ kuiˬ g'a hpeuꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ mehˆ lonˉ chi teˇ mehˆ awˬ hk'e Merry Christmas tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Merry k'oˆ ve chi awˬ ha lehˬ ve, hk'e k'o Christmas k'oˆ ve chi awˬ liꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ pawˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ mehˆ awˬ hk'e Christ k'oˆ ve le. Christ k'oˆ ve teˇ mehˆ, Christ k'oˆ ve chi a shu aꞈ k'oˆ le. Ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mas tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ chaw moˍ chaw cuˇ aꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw moˍ chaw cuˇ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ chaw moˍ chaw cuˇ chi ma ma ve haꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ mawˬ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve le. Teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, venˇbaˆ yaˇ geh G'uiˬsha ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la ve k'oˆ ve chi aꞈ, ha lehˬ ve Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve, Merry Christmas k'oˆ ve chi awˬ, venˇbaˆ yaˇ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ha lehˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ lonˉ ma daꞈ ngaˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu shehˆ taw cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a shiˍ hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ tawn, 19 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hk'aˬ lo chiˇ nyi le. Mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi. Mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ le. Mvuhˇ naw ma g'a mawˬ ve. Mvuhˇ naw ma nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma k'oˆ chi awˬ G'uiˬsha ve hkui meuˇ laˬ meuˇ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Mvuhˇ naw ma nawˉ lehˬ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'a dehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laˬ meuˇ chi te taw daꞈ ve law k'oˆ leh hpanˍ shehˍ hpaˇ mawˬ ve. Mvuhˇ naw ma chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ chi a shu mawˬ le k'oˆ k'o, hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha mawˬ ve. Hk'e k'o nyiˇ taw teˇ tawn, Chiˇ mvuh ve liꞈ 23 awˬ taw ehˉ 4 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'aw lo ngaˬ g'a hpanˍ hk'aw htawˇ, ngaˬ maˇ kawˆ, ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve iˉ duˬ taˍ leh juˇ fuˍ taˍ lehˬ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve lawˬ hk'oꞈ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Naˆ hoꞈ ve lawˬ hk'oꞈ, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ k'oˆ chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maꞈ g'a bawˆ ve, canˇ paˍ maˇ jaˇ ve g'a tawˍ daꞈ ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ law yoˬ naˉ, chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ taˍ leh, hpu shi hk'aˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ taˍ leh, mvuhˇmiˬ kanˉ taˍ leh, teˇ ceuˬ le le shoꞈ shaꞈ jaˇ ve, ပြဿနာ pa haˉ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ yawˇ k'oˆ awˬ lawn le. Tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, yawˇ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve maꞈ te ve, suh ve naˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hpanˍ k'ai htawˇ maˇ kawˆ jeˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ chiˇ nyi leh g'a mawˬ htawˇ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ law. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve iˉ duˬ taˍ leh juˇ fuˍ taˍ, yawˇ htaꞈ ponˬ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve ပြဿနာ haˍ kuiˬ pa haˉ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve haꞈ shaˉ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi uiˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn teˇ hkawˇ mvuhˇ naw ma awˬ chiˇ nyi leh G'uiˬsha mawˬ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ပြဿနာ haˍ kuiˬ pa haˉ chiˇ nyi leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ shaˉ laˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e a sheh g'aw k'ai ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ 121 awˬ taw ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ te leh hawˉ yehˬ hk'aw lo mui a leh yehˬ miˉ ehˉ lo k'ehˉ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve hk'aw mvuh nehˬ ve yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve yehˬ miˉ ehˉ hpeꞈ chehˇ leh nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, co Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve hk'aw oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve, hk'aw mvuh ve daꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, a shu mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha mawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le yawˇ, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le. Jawˇmawˇ ve yehˬ miˉ htaꞈ chiˇ nyi htaˇ, hk'aw mvuh a oˇ yawˇ hk'aw hk'oˆ g'a mawˬ ve, hk'aw mvuh jaˇ ve hk'e leh ngaˬ a shu ga laˇ tuˬ le. Ga laˇ paˍ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ le. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ nyi mawˬ kuiˬ, chi ve htaꞈ nyi a k'o chi ve htaꞈ mawˬ ve, chi ve htaꞈ nyi a k'o chi ve htaꞈ mawˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ maˍ laˇ ve le. Awˉ lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Mvuhˇ naw ma chiˇ nyi pa taw, hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mawˬ ve, haˍ kuiˬ ပြဿနာ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve pa haˉ, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve hk'e, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve hk'aw teˇ hpaˍ hk'aw mvuh lawˬ naˉ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ yawˇ mawˬ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve, chi ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi Christmas awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ kiˇ shawˍ ve hk'a biˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ awˬ k'awˇ ji aꞈ taˍ leh nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ awˬ caˆ le, hpfuhˇ ehˍ shiˉ ehˍ nawˇ ve awˬ ju li jaˬ le hk'a biˇ shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ uiˍ jaˇ leh peuˬ taˆ tuˬ hehˉ dawˇ leh hk'a cawˇ cawˇ ceh te ve yoˬ le. Hpu shi chi ma ma peuˬ leh awˬ kiˇ shawˍ ve Christmas ve caˉ daꞈ ve mawˇ chi hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ mvuhˇ naw ma chiˇ nyi leh G'uiˬsha mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas awˬ kiˇ shawˍ ve hpa nyiˉ ehˍ ve awˬ shiˉ awˬ mawˬ k'o aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. Hpa nawˉ ehˍ ve awˬ mawˬ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Christmas ve suhˆ cehˬ mawˬ k'o aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. Juˇliˍehˆ mawˬ ve Aˍmeˍriˆhkaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ hpfuhˇ hpu shi chi ma ma yuˬ tawˆ leh awˬ kiˇ shawˍ taˍ ve chi a hk'e le shawˍ ve maˇ heˆ. Nyi sha tuˬ te ve maˇ heˆ. Daꞈ tuˬ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ leh tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ le, tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hpeuꞈ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ sheuˉ hpehꞈ ve awˬ sheuˉ, awˬ sheuˉ kaˍ laˍ, maˇ hkawˇ k'o a yaˍ awˬ naˉ ne le. Awˬ sheuˉ, awˬ sheuˉ chi awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, ngaˬ hui awˬ sheuˉ naˆ ehˍ ve awˬ sheuˉ suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Suhˍ ceuˬ awˬ hk'aw lo naˆ ehˍ ve teˇ k'o tcuhˉ tcuhˬ awˬ kiˇ maˇ shawˍ le. Christmas awˬ yanˇ kaꞈ naˆ ehˍ ve teˇ k'o tcuhˉ tcuhˬ maˇ te le. Maˇ loˍ ve pa taw awˬ sheuˉ naˆ ehˍ ve chi tcuhˉ tcuhˬ maˇ keu. Tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, naˆ ehˍ ve awˬ sheuˉ chi awˬ venˇbaˆ k'oˆ gaˇ ve. Miˬguiˬ chi lehˬ venˇbaˆ tiˉ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve k'oˆ ve le. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyiˉ ehˍ ve, suhˉ ve nyiˉ ehˍ cawˬ le, hpa nyiˉ ehˍ ve cawˬ le, awˬ kiˇ shawˍ ve suhˉ ve nyiˉ ehˍ ve cawˬ, nyiˉ ehˍ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, Christmas bon yehˬ hk'aw lo awˬ kiˇ shawˍ htaˇ nyiˉ ehˍ ve hk'a biˇ keu ve yoˬ. Suhˉ ve htaꞈ taˍ leh hk'a biˇ. Hk'e k'o Christmas ve aˉ poꞈ kaꞈ nyiˉ ehˍ ve deˇ deˇ yoˬ le. Pawehˇ te ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ nyiˉ ehˍ ve deˇ deˇ yoˬ le. Hk'e k'o nyiˉ ehˍ ve mawˬ htaˇ tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ g'a ponˬ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ hpfuhˇ ehˍ ve, hpfuhˇ ehˍ ve k'oˆ chi daꞈ kehˬ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ ma daꞈ kehˬ htawˇ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve hk'aw ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ maˇ hkawˇ k'o hkanˍ yaˇ, hkanˍ yaˇ k'oˆ chi Laˇ huˍ hkawˇ k'o awˬ peu eˬ k'oˆ tuˬ naˉ le. Awˬ peu eˬ, hkanˍ yaˇ yaꞈ awˬ peu eˬ, awˬ peu eˬ k'oˆ chi k'awꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve tcuhˉ kuiˬ le. Venˇbaˆ yaˇ leh G'uiˬsha cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon yehˇ ve awˬ sheuˉ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ, miˬguiˬ yaˇ leh venˇbaˆ yaˇ leh G'uiˬsha cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve k'oˆ ve, awˬ peu eˬ kaꞈ awˬ kiˇ shawˍ ve cawˬ ve mehˍ le. Awˬ sheuˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ nawˉ ehˍ ve le, hpa nawˉ ehˍ ve, suhˆ cehˬ nawˉ ehˍ ve le, awˬ sheuˉ nawˉ ehˍ ve Juˇluˇlaˆ chaw, awˬ sheuˉ nawˉ ehˍ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ chi, uiˍ la, uiˍ la heh la chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve, nawˉ ehˍ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ pa taw yawˇ uiˍ la heh la chehˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, Christmas suhˆ cehˬ nawˉ ehˍ te ve, laꞈ shawnˍ nawˉ ehˍ te ve le, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ gaˇ mehˍ le. Bon yehˬ hk'aw nawˉ ehˍ ve hk'a mawˬ ve hk'a peu eˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha hk'aw ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a uiˍ g'a heh la piˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ sheuˉ shiˉ ehˍ ve, shiˉ ehˍ ve chi awˬ hk'e shi aꞈ caˉ daꞈ ve shiˍ shiˉ ehˍ ve, shiˉ ehˍ ve k'o jehˬ yehˇ jaˇ le. Hk'a biˇ g'a mawˬ ve, chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le kanˇ paˆ k'oˆ gaˇ ve, shiˉ ehˍ ve k'oˆ chi, uˉ peunˍ ve, jawˇmawˇ shi shiˉ ehˍ ve k'oˆ chi jawˇmawˇ aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, shiˉ ehˍ ve aꞈ mawˬ ve htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ k'oˆ gaˇ ve aꞈ tcuhˉ kuiˬ pawnˍ ve yoˬ le. Awˬ sheuˉ shiˉ ehˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, le, shi aꞈ taˇ mawˬ le, shi aꞈ maˇ mawˬ. Jawˇmawˇ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ naw ma awˬ shuˉ, a pyaˍ yaꞈ le, mvuhˇ naw ma awˬ shuˉ, chi ve chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o chi a le, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve aꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve aꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ k'oˆ chi a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ peuˬ sheˍ pa taw maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le teˇ chehˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ shiˍ shaˍ naˍ kanˉ g'a k'awꞈ te tuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ shuˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ shuˉ teˇ maˬ le le tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ suhˉ ve hk'aw g'awehˇ ve le. G'awehˇ ve hk'a biˇ cawˬ le. Cawˬ yehˬ miˉ hpeꞈ hk'oˆ teh ve cawˬ, g'awehˇ ve cawˬ. Hk'e k'o paˉ hk'e chi awˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ ha pehˇ ve lehˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. G'awehˇ ve k'oˆ chi a leh kuiˬ maˇ cawˬ le. Leh kuiˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ha pehˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Peuˬ k'o hk'e ngaˬ hui bon yehˬ awˬ kiˇ shawˍ ve teˇ htaˇ, tcuhˉ k'ehꞈ hpu k'oˆ ve, ngaˬ hui meuˆ leh tcuhˉ k'ehꞈ hpu k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ hpeh chiˇ hpeh deu ve le. Mvuhˇ nyi te htaˇ, hkehˉ caˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ kiˇ shawˍ htaˇ yehˇ ve. Taˇ htawˇ maˍ laˇ le tcuhˉ k'ehꞈ hpu chi a, hk'aˬ ma uiˍ hk'aˬ ma nyi sha k'aꞈ oˇ ve chi a hk'aˬ ma maˇ hkanˍ. Meuˆ tehꞈ k'o yaˇ gaˬ k'o yawˇ hk'e poˆ hk'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˉ chu ca htaꞈ kaꞈ poˆ hk'oˆ ve, ca htawˇ kaꞈ poˆ ve, teˇ hkui mvuhˇ cha chiˇ a laˇ kaꞈ poˆ hk'oˆ ve yoˬ. Htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, maˇ yeˬ ve, co co maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ maˍ laˇ ve. Hk'aˬ ma daꞈ hk'aˬ ma nyi sha kaꞈ, co co maˇ yeˬ ve aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ chi a co co maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Peuˬ k'o aˬ miˍ, aˬ miˍ k'oˆ chi aˬ miˍ shiˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o, Christmas bon yehˬ awˬ kiˇ shawˍ htaˇ aˬ miˍ shiˍ nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ hk'a biˇ cawˬ le. Chi hkui ngaˬ hui k'o aˬ miˍ chi cawˬ leh tcuhˉ tcuhˬ maˇ keu naˉ. Aˬ miˍ shiˍ, aˬ miˍ shiˍ k'oˆ chi awˬ g'euˆ, aˬ htoꞈ ma awˬ g'euˆ le. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'euˆ k'oˆ ve aꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve hkui sheh g'uˇ suhˍ aˬ miˍ kawˇ hkehˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ paw ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˇ chu, ngaˇ chu taˍ le, ngaˇ chu hk'awˇ, maˇ hkawˇ k'o hpehꞈ daiˬ, ngaˇ chu hk'awˇ, ngaˇ chu hk'awˇ chi a Christmas htaˇ ngaˬ hui tuˉ ve yoˬ, bon yehˬ g'uˇ suhˍ tuˉ ve yoˬ le, hk'a dehꞈ tuˉ teh ve yoˬ. Ngaˬ hui tuˉ k'awꞈ taˇ vaˇ leh maˇ tuˉ teh naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o yehˇ ve yoˬ. Ngaˇ chu taˍ tuˉ ve tcuhˉ kuiˬ chi a ngaˇ chu taˍ k'oˆ chi awˬ g'euˆ g'a tuˬ, awˬ g'euˆ g'a tuˬ g'a tuˉ ve hk'e, awˬ g'euˆ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ to g'a kuiˬ k'ai ve, teˇ dehꞈ tuˉ a k'o yawˇ awˬ meuˇ meuˇ toꞈ leh awˬ leh meuˇ leh peu eˬ ve, chaw yaˇ awˬ g'euˆ g'a tuˬ ngaˇ chu hk'awˇ lehˬ, yawˇ awˬ to hk'a peu eˬ toꞈ kuiˬ toꞈ leh g'a leh peu eˬ ve, awˬ to mehˉ peuˬ htehꞈ, awˬ to mehˉ htehꞈ shu awˬ g'euˆ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˇ chu taˍ hk'a shuˍ, shu htaꞈ awˬ g'euˆ paw tuˬ chi a ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a tawˆ e ve, hpu shi awˬ g'euˆ g'a tawˆ e, awˬ g'aˇ shaˉ g'a tawˆ e ve, a niˇ naˬ g'a hkanˍ ve, g'a chiˇ aꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, maˇ piˇ piˇ e te leh shu awˬ g'euˆ ba maˇ g'a. Nawˬ maˇ caˍ piˇ piˇ e te leh shu bvuhˆ la maˇ g'a. Nawˬ awˬ g'euˆ maˇ paw piˇ te leh shu maˇ mawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Christmas awˬ yanˇ htaˇ, bvuhˆ la piˇ-oˆ, lehˬ la piˇ-oˆ, g'a veuꞈ piˇ-oˆ, mawꞈ k'aw hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ, nawˬ laꞈ sheh maˇ yuˬ piˇ k'o, aˉ poꞈ maˇ g'a dehꞈ le. Meuꞈ bvuhˆ la piˇ-oˆ k'oˆ kaꞈ nawˬ maˇ caˍ piˇ k'o, shu maˇ bvuhˆ la. Chi pa taw, ngaˇ chu dehꞈ hk'a shuˍ, shu htaꞈ awˬ g'euˆ baw piˇ a yoˬ k'oˆ hk'e le, yawˇ awˬ to g'a toꞈ leh g'a suh g'a mehˉ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ a niˇ naˬ g'a hkanˍ ve, awˬ g'aˇ shaˉ g'a yuˬ tawˆ ve, mawꞈ k'aw ceh mehˆ awˬ to peu g'a tu te ve g'a chiˇ aꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ Christmas laꞈ shawˍ awˬ hteˆ, Christmas laꞈ shawˍ le, chi ve a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ 1700 hk'awꞈ htaˇ taˍ yehˇ laˬ ve yoˬ. Christmas laꞈ shawˍ awˬ hteˆ te leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ piˇ daꞈ ve k'oˆ chi a, 1700 hk'awꞈ htaˇ, Kaˇlaˇ hpu jawˇmawˇ ma William the Conqueror, Conqueror tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ lonˉ, Kaˇlaˇ hpu jawˇmawˇ lonˉ William taˍ yehˇ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ hteˆ a ve, Christmas suhˆ cehˬ lo laꞈ shawˍ hteˆ teˇ hpaˍ hteˆ k'oˆ leh hpeh chiˇ a ve chi awˬ tcuhˉ kuiˬ awˬ htoꞈ ma le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ chi a, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laˬ ve, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon piˇ ve hk'e, laꞈ shawˍ hteˆ chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ, Yeˍsuˆ nyi ma taˍ ve hk'a shuˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve hk'aw laꞈ shawˍ piˇ daꞈ tuˬ, piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ hteˆ a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuˬ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi, chi ngaˬ hui shu htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ ve law k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, laꞈ shawˍ hteˆ teˇ hpaˍ te teh ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ Christmas ve cake moˆ, birthday cake cawˬ ve le, paw nyi ve cake cawˬ ve hk'e le, Christmas caˉ daꞈ ve cake hkaoˍmonˇ cawˬ ve yoˬ. Christmas ve cake hkaoˍmonˇ chi aˬ htoꞈ ma yuˬ te le k'oˆ k'o, iˉ shiˍ maˍ shiˍ laiˉ ceuˬ yuˬ leh te a ve le. Kaˇ laˇ miˬ k'o iˉ shiˍ peh jaˇ pa taw, iˉ shiˍ yuˬ leh te a ve hk'e hkaoˍmonˇ jawˬ meuˇ laiˉ ceuˬ pawˇ daꞈ leh nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ laiˉ ceuˬ pawˇ daꞈ leh, Christmas ve hkaoˍmonˇ teˇ shiˍ hpehꞈ la ve hk'e le, mehˬ jaˇ ve hkaoˍmonˇ teˇ shiˍ hpehꞈ la ve hk'e le, tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e htoꞈ ma le k'oˆ k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ ceuˬ a ciˉ nyiˇ ceuˬ a ciˉ yuˬ keu leh pawˇ daꞈ leh te k'o, mehˬ jaˇ ve hkaoˍmonˇ teˇ diˬ hpehꞈ la ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ leh teˇ geh hpoˆ chehˇ k'o, ha pehˇ uiˍ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ, pyawˬ jaˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ Christmas ve aˬ puˍ k'o k'oˆ teˇ maˬ cawˬ ve, Christmas ve lawˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ngaˬ hui teh mawˬ leh a ciˉ maˇ daꞈ awˬ lawn leh maˇ k'awꞈ yuˬ teh ve, coˇ awˬ mawˬ le. Christmas ve aˬ puˍ coˇ ve aˬ, yawˇ ve awˬ hoꞈ oˇ hk'e cawˬ ve mehˆ, chi awˬ hoꞈ chi awˬ yoˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ hoꞈ chi awˬ yawˇ chi a shu hpehꞈ ve ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ. Yawˇ a shu maˇ shiˍ tuˬ te ve, awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ, lawˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ, awˬ htaꞈ awˬ hk'e Christmas ve aˉ poꞈ lonˉ hk'a g'awˬ lonˉ tcuh pehˇ hk'a te paˇ tcuh pawehˬ mehˆ kehˬ tcuhˉ leh, taˇ poꞈ lonˉ hk'aw lo laꞈ shawˍ htiˇ te leh, ca yuˬ piˇ toˇ ve, nawˬ yehˬ g'uˇ suhˍ lo ca yuˬ teh laˇ ve, yaꞈ k'aw k'ai mawˬ ve chaw k'o piˇ ve, chaw teˇ hpaˍ mawˬ ve, a, chi hpaˇ a shu le, maˇ shiˍ. Yawˇ a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ shu a kaꞈ maˇ shiˍ tcuh le. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ Heˍbrehˇ hkawˇ k'o Santa Claus tehꞈ k'oˆ ve le. Shu ve hkawˇ a cuˇ k'o Santa Claus tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'oˆ k'o ga piˇ paˍ, helper, ga piˇ paˍ hpehꞈ ve. Christmas awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ taˇ poꞈ lonˉ hk'aw doˆ keu a leh, k'ai leh, haˍ ve g'awˇ ve yehˬ k'a hk'oˆ yehˬ miˉ hpeꞈ lo ca yuˬ teh piˇ ve, mvuhˇ htiˇ la shu g'a mawˬ-oˬ, anˇ jaˇ le, a shu piˇ a le k'oˆ maˇ shiˍ. Awˬ tehˬ kaꞈ yawˇ shu a maˇ shiˍ tcuh ve, yawˇ awˬ meh g'a tuˬ yawˇ maˇ te ceˇ. Yawˇ piˇ a ve yoˬ. Yawˇ a shu hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ a shu a maˇ shiˍ tcuh. Ngaˬ taˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ shu a maˇ shiˍ tcuh le. Awˬ meh g'a tuˬ maˇ te yawˇ, awˬ meꞈ g'a tuˬ maˇ te leh, cawˬ ve mawˇ jeˬ chi hk'e le ca piˇ toˇ ve, ga piˇ paˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ shiˍ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ga piˇ paˍ yoˬ k'oˆ ve, Christmas awˬ yanˇ htaˇ mvuhˇ kaˆ jaˇ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ g'a caˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui puiˉ hpehꞈ ve hk'e le, ha lehˬ bon hkawˇ te teˇ yanˇ htaˇ le, aˉ nyi kaꞈ nyi aˉ boˆ 30 hk'oˆ piˇ leh, 30 yehˬ hk'a dehꞈ g'a piˇ taˍ-oˬ. Lehˬ la piˇ k'oˆ chi lehˬ maˇ g'a. Nawˬ maˇ piˇ piˇ te leh lehˬ maˇ g'a. Chi pa taw, lehˬ tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ga piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ceh tiˉ le ngaˬ hui laꞈ shawˍ te daꞈ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ, te g'a ve yoˬ. Chi hkui ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ g'a k'ai kuiˬ shehˆ kaꞈ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ laˇ k'o awˇ kaꞈ cawˬ sheˍ. Nawˬ hui piˇ gaˇ tanˇ gaˇ dawˇ k'o, lehˬ la piˇ-oˆ, bvuhˆ la piˇ-oˆ, chehˇ sha la piˇ-oˆ, awˬ bon te piˇ gaˇ k'o, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo ca piˇ laˇ leh, a tuˇ mvuhˇ committee saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ leh, hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ k'o te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui lehˬ ga piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ g'a-oˬ, g'a-oˬ ve hk'e le, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ lawn kaꞈ ca hto leh, lehˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˇ piˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ g'a, awˬ bon kaꞈ g'a, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ juˇ luˬ, shi juˇ luˬ, shi ehˉ te ve juˇ luˬ, juˇ luˬ ehˉ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Juˇ luˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Shaˍ tiꞈ juˇ luˬ k'oˆ chi dawˆ tuˬ ve hiˆ tuˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e htoꞈ ma le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ. Christmas awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, taˇ yaꞈ daꞈ, taˇ beuꞈ daꞈ mehˍ, yehˬ hk'aw lo taˇ tiˇ daꞈ mehˍ, yehˬ hk'aw lo tzuhˬ dawˬ laˇ caˇ leh taˇ yaꞈ daꞈ mehˍ, yehˬ hk'aw lo taˇ behˇ daꞈ mehˍ k'oˆ gaˇ ve le. Caˇ bvuhˆ k'o taˇ iˉ gawˬ leh chehˇ, mehˬ mehˬ ve caˇ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ te. Christmas awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ tuˬ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, nyi maˇ sha ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, juˇ luˬ ehˉ hiˆ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ha pa maˇ cawˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Christmas awˬ yanˇ awˬ ha pa chi yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ cawˇ daꞈ leh maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi hk'e taw taw ha lehˬ ve pyawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh teˇ geh maˇ chehˇ ve, yehˬ k'a lehˬ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e kaꞈ, chi aꞈ kehˉ nyi puˍ ပြဿနာ uiˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ juˇ luˬ ehˉ hiˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Christmas juˇ luˬ awˬ hkawˇ kaˇ-oˬ le, taˇ yaꞈ daꞈ, taˇ beuꞈ daꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, chi kaꞈ laꞈ shawˍ htiˆ teˇ maˬ yoˬ le. Laꞈ shawˍ htiˆ chi awˬ hk'e, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ k'oˆ gaˇ ve ceˇ. Christmas ve suhˆ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo laꞈ shawˍ htiˆ hk'a biˇ cawˬ. Mvuhˇ nyi shiˉ ehˍ nawˉ ehˍ nyiˉ ehˍ oˇ ve chi maˇ shuˍ daꞈ le, awˬ shinˉ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ gaˇ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nawꞈ la piˇ. Haꞈ pehnˇ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, haꞈ k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve, a shu awˬ to g'aˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te G'uiˬsha loˍ ca ve k'oˆ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ Christmas awˬ yanˇ htaˇ nawꞈ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ leh Christmas kaˆ, Christmas kaˆ, Christmas kaˆ k'oˆ ve liꞈ k'uˉ te ve, oˇ hk'aw Merry Christmas bvuhꞈ ve, Happy Christmas hpehꞈ ve le. Leh awˬ meh laiˉ ceuˬ bvuhꞈ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˆ vuiˬ leh awˬ hk'e, awˬ hawˉ awˬ meh bvuhꞈ piˇ ve, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ meh k'oˆ leh, kaˆ hk'aw nawꞈ kaꞈ liꞈ teˇ cawˇ k'awꞈ bvuhꞈ ve leh, liꞈ hpui hk'aw keu leh saˍ dehˆ hk'aw keu leh feu piˇ ve, yawˇ geh lo gaˬ leh hpeuꞈ nyi teˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ-oˬ. Ha lehˬ ve Christmas hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, oˇ taˇ chi leˆ ve ceˇ ceuˬ teˇ feu laˇ law po htoˇ ha lehˬ jaˇ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ liꞈ teˇ cawˇ e yoˬ, kaˆ ehˉ teˇ maˬ ceh yoˬ, ha lehˬ jaˇ. Chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ taˍ le k'o, 1874 hk'awꞈ htaˇ taˍ yehˇ laˬ ve yoˬ le. 1874 hk'awꞈ htaˇ taˍ yehˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˇ laˬ ve, teˇ vuiˇ chehˇ ve chaw awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw dawˇ nawˇ tuˬ, mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve hk'aw k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ ve le. Vuiˇ daꞈ chehˇ ve chaw maˇ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ, liꞈ ehˉ feu piˇ kaˆ ehˉ feu piˇ leh dawˇ nawˇ ve hk'aw liꞈ ehˉ chi g'a mawˬ htaˇ, oˬ, ngaˬ ve ceˇ cawˬ k'oˆ leh le dawˇ nawˇ ve hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve liꞈ cawˇ ehˉ Christmas kaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve le. K'o awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ juˇ fuˍ taˍ, Christmas awˬ hk'aw lo ngaˬ hui juˇ fuˍ taˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ha te htaˇ juˇ fuˍ taˍ hk'a te teh ve, juˇ fuˍ taˍ chi awˬ htaꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. Jawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve, jawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ ehˍ hpawˇ g'uˇ suhˍ che peu laˇ k'o, oˇ ve chi yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve yawˬ ehˉ yaꞈ k'aw sheh hteˇ ve, chaw paˇ maˇ heˆ, chaw paˇ maˇ heˆ kaꞈ mvuhˇ miˬ k'oˍ k'a chehˇ yawˬ ehˉ cawˬ k'o k'awꞈ ehˍ te leh beˆ tawˆ ve, chi k'awꞈ ehˍ hpawˇ yehˇ ve. Hk'e k'o hteˇ hpawˇ lehˬ mawˬ laˇ k'o lehˬ, chi jawꞈ hpehˇ ve, chaw hk'aw yaꞈ k'aw maˇ k'ai puiˉ k'o, chaw hpawˇ k'ai k'o jawꞈ hpehˇ ve, chaw hpawˇ k'ai k'o jawꞈ hpehˇ ve, maˍ haˍ ve teˇ hkeh k'o hk'e hk'aw jawꞈ hpehˇ ve, maˍ haˍ ve k'o pfuhˍ tehˉ k'o jawꞈ hpehˇ ve, hteˇ ehˍ pawˆ k'o jawꞈ hpehˇ tuˬ ve, k'awꞈ ehˍ paˉ k'o ga piˇ tuˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˇ ve kanˉ hk'aˇ maˍ daꞈ sheˆ daꞈ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ le, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ awˬ ha te htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ha awˬ hk'aw lo Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ, yawˇ hui nyiˇ g'aˇ ve awˬ ca k'oˆ k'o mawˬ a le a sheh, yawˇ hui liꞈ hkawˇ hk'a k'ai-oˬ le. Mehˍ hpu lonˉ chaw liꞈ hkawˇ hk'a k'ai-oˬ. Heuˆ daꞈ tuˬ ka tiꞈ tiˇ ve, yaꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw yaˇ hu la leh yaˇ g'a paw la tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ hk'e Maˍriˆ mehˆ hpfuhˇ maˇ luˬ tcuh gaˇ leh, taꞈ iˉ baˉ leh hpaw e tuˬ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh k'oˆ piˇ, Yoˇsehꞈ awˬ taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ Maˍriˆ yaˇ hu la ve lehˬ, awˬ suhˍ shaˍ tuˬ hu la ve maˇ heˆ. Nawˬ venˇbaˆ pa taw maˇ heˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu pa taw hu la ve nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Nehˬ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve a, yawˇ ve nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn chi a, heuˆ daꞈ leh yaˇ cawˬ la ve maˇ heˆ. Maˇ heuˆ daꞈ daꞈ te leh paw la k'oˆ ve chi a, awˬ meh luˬ tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi taw taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ tuˬ ve ပြဿနာ leuˉ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yehˇ ve pa taw, yawˇ nyi a kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve na g'a ve pa taw, hk'a peu-eˬ Maˍriˆ Yoˇsehꞈ G'uiˬsha yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ paw piˇ taˍ ve, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ mehˍ le. Heuˆ daꞈ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ paw ceh ceh teˇ geh maˇ zuhꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ paw peuˬ htaˇ teˇ geh zuhꞈ ve. Chi pa taw, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ k'awꞈ zuhˬ jaˇ. Henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ htawˇ le, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hpawˇ miˇ k'oˆ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hpawˇ miˇ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ a meh le. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ veuꞈ k'aˇ hpfuhˇ-ehˍ te leh yaꞈ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ve shaˉ taˇ hto la ve, yawˇ hui ve kanˉ awˬ mvuhˇ naw ma lo chehˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chehˇ kuiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh mvuhˇ naw yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ shaˉ taˇ hto piˇ ve, taˇ kawˆ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui maˇ yonˍ k'o, ca nyi Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu htiˇ leh nuˇ luˬ k'oˍ hk'aw iˉ taiˍ htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ le, kawˆ g'a kawˆ ha ha lehˬ le. Awˬ lawn chi awˬ hk'e a shu hto laˇ le. Yawˬ hawˉ paˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto laˇ ve hk'e, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ chi awˬ shaˉ taˇ hto paˍ. Hk'e nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ shaˉ taˇ g'a hto ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˇ kaˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ shaˉ taˇ g'a hto ve, teˇ shiˉ teˇ kaꞈ nyiˇ shiˉ teˇ kaꞈ hk'aˬ maˇ vuiˇ hk'aˬ maˇ naˉ kaꞈ hk'aˬ maˇ haꞈ kaꞈ g'a k'ai ve, huiˍ jaˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'ai ve le. A suhˉ nyi meuˇ piˇ k'ai ve, mvuhˇ shawˉ 4 naˍ riˍ ngaˬ tu ve, 5 naˍ riˍ taˍ tawˆ e ve mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ nyi teˇ meuˇ piˇ g'a gaˬ tuˬ ve, teˇ nyi teˇ g'awˬ vaˇ leh 12 naˍ riˍ meuˇ ciˇ tuˬ gaˬ ve, nuˇ gaˬ leh shaˍ lonˉ a shiˍ leh k'awꞈ tawˆ e ve, toˇ a shaˍ pehˍ shehˍ taˍ awˬ hk'a gaˬ teˇ k'o awˬ g'aˇ cawˬ. Te leh oˇ paˆ yaꞈ leh to taˍ te oˇ paˆ awˬ yaꞈ ve awˬ g'aˇ nuˇ law, zuhꞈ muiˉ jo ve, mawꞈ k'aw ngaˇ ve yaꞈ k'aw aˉ k'aˉ ngaˇ miˬ te teˇ hkui zuhꞈ k'oˆ zuhꞈ ve, teˇ hkui zuhꞈ awˬ k'awꞈ k'ai teˇ taw gaˬ k'o po htoˇ mehˆ cuˉ te k'o teˇ hk'e le law k'oˆ ve, po htoˇ mehˆ cuˉ maˇ hpehꞈ le lo toˇ k'aw k'o hpehˇ leh awˬ na k'ai te law le. Shaˍ lonˉ nyi htehˇ kaꞈ kuˬ heuˆ la ve le. Teˇ nyi paw aˬ laˬ hk'e zuhꞈ muiˉ jo cheˆ e te laˇ ve le ha laˇ. Hoˬ, awˬ g'aˇ peu eˬ law. Chaw te leh meuˇ piˇ gaˬ tuˬ chi awˬ g'aˇ peu eˬ te law le. Aˬ laˬ hk'e yoˬ G'uiˬsha bon a pa taw le. Chi pa taw mehˆ chi miꞈ maˇ hpehꞈ k'o hk'aˬ ma zuhꞈ muiˉ jo a mehˆ chi miꞈ maˇ hpehꞈ law. Mehˆ miꞈ a k'o chi k'ai ve law k'oˆ ve, awˬ lawn k'o g'aˇ nuˇ jaˇ leh le. Teˇ pawˆ lehˬ mehˆ miꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ taˇ miꞈ mehˆ ngaˇ te leh jehˇ k'o jehˇ zuhꞈ k'o zuhꞈ maˇ heˆ k'o le. Aˬ laˬ hk'e teˇ nyi pawˆ yoˬ le. Shaˉ taˇ g'a hto ve hk'aˬ maˇ haꞈ kaꞈ g'a hto ve yoˬ. G'a k'ai ve yoˬ. Hto paˍ hpehꞈ pa taw maˇ hto k'o shu maˇ shiˍ a laˇ. Chi pa taw hto paˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nuˇ loꞈ k'awꞈ hk'aw iˉ a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ a htoꞈ ma shu le. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ te g'a tiˉ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve G'uiˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ le shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e meuꞈ keu shiˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'aw jawˇ hk'oˆ lo teh ve meuꞈ keu shiˍ, meuꞈ keu shiˍ chi awˬ htoꞈ ma le. Meuꞈ keu shiˍ k'oˆ chi yawˇ yaꞈ k'aw yawˇ k'ai chehˇ ve mehˍ. Ha pa kaꞈ yawˇ le, mvuhˇ nyi kaꞈ yawˇ yaꞈ k'aw yawˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, meuꞈ keu shiˍ chi a G'uiˬsha yuˬ leh yaꞈ k'aw maˍ piˇ ve, meuꞈ keu shiˍ lonˉ hk'aˇ suh nyi k'ai tuˬ ve, meuꞈ keu shiˍ chi yawˇ k'ai jaw ve chi hk'e hpawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ hk'e Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'oˆ lo le shiˍ k'ai piˇ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ paw kuiˬ gaˬ teˇ htaˇ jehˇ sheˍ ve, k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha loˍ cawˇ k'o, nawˬ k'ai gaˇ ve yaꞈ k'aw maˇ g'a k'ai. G'uiˬsha loˍ cawˇ k'o, chaw k'ai chehˇ kaꞈ, chaw k'ai mehˍ k'o, G'uiˬsha loˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ tuˬ ve aꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, meuꞈ keu shiˍ le. Meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ, shu aꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ paˍ. Dawˇ law kuiˬ biˇ jaˇ kuiˬ hk'aw gaˬ tuˬ yaꞈ k'aw sheh maˍ paˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meuꞈ keu shiˍ deˇ deˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a oˬ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ, shu aꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ yaꞈ k'aw sheh maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Meuꞈ keu shiˍ aꞈ mawˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ paˍ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ lo shiˍ maˍ paˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Leh awˬ hk'e laꞈ shawˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve aꞈ ca nyi ve, laꞈ shawˍ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve shehˆ ceuˬ le. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ awˬ shi tanˇ ve k'oˆ ve, shi tanˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o shi k'oˆ chi Jawˇmawˇ ve yehˇ hk'eu, Jawˇmawˇ ceh tiˉ yehˇ ve, Jawˇmawˇ ceh tiˉ tanˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ aꞈ shi tanˇ ve k'oˆ chi Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e lawˉ baˬ tanˇ ve, lawˉ baˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, lawˉ baˬ k'oˆ chi a, tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ ve. Paw hkuˇ awˬ hk'e lawˉ baˬ yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaꞈ cuˬ tcuhˉ piˇ ve, caˉ daꞈ piˇ ve. Hk'e k'o, lawˉ baˬ tanˇ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, Yeˍsuˆ lehˬ paw hkuˇ hpehꞈ ve, miˬguiˬ laˇ G'uiˬsha, miˬguiˬ yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaꞈ caˉ daꞈ piˇ paˍ paw hkuˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ muˇ raˬ tanˇ ve, muˇ raˬ k'oˆ ve chi a, shaˍ hawˉ yoˬ. Chaw suh ve aꞈ shehˍ piˇ a k'o, maˇ keu nuˬ puiˉ ve le. Awˬ shaˉ maˇ tawˆ ve, daꞈ jaˇ ve, teˇ co e kaꞈ maˇ keu puiˉ ve. Chi ve tcuhˉ kuiˬ chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, le, suh ve aꞈ g'aˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve a, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ maˍ laˇ ve, maˇ suh puiˉ ve naˉ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve maˇ suh puiˉ ve le k'oˆ gaˇ ve a, shi tanˇ ve, lawˉ baˬ tanˇ ve, muˇ raˬ tanˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, paw hkuˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw laꞈ shawˍ shehˆ ceuˬ aꞈ mawˬ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Oˇ ve aꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, paw hkuˇ hpehꞈ ve, Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o leh meuˇ teˇ maˬ chi a, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo tehꞈ ve Christmas suhˆ cehˬ, Christmas suhˆ cehˬ, chi ve htaꞈ le saˍ laˍ lonˉ Boniface k'oˆ ve le. Yawˇ Boni meh ve, ngaˬ Boni meh ciˉ maˇ shuˍ daꞈ. Tcuhˉ kuiˬ roˆ hk'a shuˍ yoˬ le. Reverend yawˇ kaꞈ shaˍ laꞈ lonˉ Boniface ce, Germany mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve. Oˇ teˇ mvuhˇmiˬ chi neˇ oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ hk'aˇ oˉ lo cawˬ ve chi beuꞈ kuiˬ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ oˉ k'oˍ pui ve ce yawˇ hui. Hk'aˇ oˉ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ lonˉ chi aꞈ, teˇ hk'awꞈ le le aˉ chi ehˉ yoˬ ehˉ tuˉ tanˇ ve, awˬ suhˍ k'aˉ leh tanˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ leh chaw yehˇ kaꞈ k'awꞈ tanˇ ve ce. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh neˇ hehnˇ jaˇ law k'oˆ leh chaw aꞈ kaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ ve. Hk'e te leh shaˍ lonˉ bon hkawˇ maˍ lonˉ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi aꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ seˍ hkawˬ piˇ ve ce. Yawˇ taˍ hkehˍ piˇ ve, nawˬ ve suhˆ cehˬ chi G'uiˬsha maˇ heˆ, hkehˍ daꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o teˇ moˍ aꞈ maˇ yonˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ hkehˍ daꞈ ve naˉ, maˇ yonˍ ve chaw aꞈ hkehˍ daꞈ ve yawˇ kaꞈ te a k'oˆ ce. Nawˬ te haˉ k'o te a nyi, ngaˬ ve suhˆ cehˬ lonˉ neˇ nawˬ aꞈ cheˇ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Eˬ, ngaˬ htu tuˬ yoˬ. Htu leh g'euꞈ tuˬ yoˬ. G'euꞈ leh ngaˬ bon yehˬ te tuˬ yoˬ. Neˇ ngaˬ maˇ cheˇ k'o nawˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ g'a te mehˍ. Eˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ suhˆ g'euꞈ leh neˇ cheˇ pehˍ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ mehˍ. Eˬ, taˍ bawˇ tuˬ leh hkehˍ daꞈ ve naˉ. Shaˍ laꞈ lonˉ kaꞈ liˇ leuˬ lonˉ taˆ leh nawˬ hk'aˇ oˉ cawˬ ve chi beuꞈ kuiˬ cehˬ lonˉ aꞈ g'euꞈ paˍ ve yoˬ. G'euꞈ paˍ peuˬ hk'e leh suhˆ maˇ g'euꞈ ve yehˬ hkui g'euꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ dawˆ te ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ te peuˬ teˇ shiˉ teˇ shiˉ bon lawˬ ve teˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Teˇ hk'awꞈ gaˬ leh, eˬ, hk'aˬ hk'e k'ai le, tiˍ ve awˬ yanˇ gaˬ vaˬ. Neˇ ngaˬ maˇ cheˇ laˇ mawˬ, nawˬ hui neˇ hk'awꞈ k'ai le. Oˬ, k'oˆ leh le, shaˍ laꞈ lonˉ yawˇ g'aˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ shaˍ laꞈ lonˉ g'aˇ. Oˇ teˇ nyi a taˍ leh, oˇ teˇ moˍ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te le. Shaˍ laꞈ lonˉ chi bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo Christmas awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, htawˇ cehˬ lonˉ nawˉ-e teˇ cehˬ htu-e laˇ leh, bon yehˬ lonˉ k'aw jaw lonˉ teh leh, iˉ shiˍ laiˉ ceuˬ hpeh chiˇ ve, caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ hpeh chiˇ ve, laꞈ shawˍ hteˇ laiˉ ceuˬ hpeh chiˇ leh teh ve yoˬ. A shu aꞈ piˇ tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve oˇ teˇ moˍ aꞈ Christmas htaˇ k'o laꞈ shawˍ piˇ tuˬ hpeh chiˇ a ve. Hk'e hk'aˬ hk'e te le, shaˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ December 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ tehꞈ 7 naˍ riˍ htaˇ, laˬ ve chaw hkehˉ chaw hk'a peu-eˬ Christmas te caˍ piˇ ve. 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ htaˇ, bon yehˬ hk'aw lo awˬ ha pyaˇ zaˆ te liꞈ hkawˇ te leh, ha lehˬ k'a te piˇ ve. Leh oˇ teˇ haˉ 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ 9 naˍ riˍ 11 naˍ riˍ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve. Hk'e te leh Christmas suhˆ cehˬ htawˇ cehˬ hk'oˆ lo hpeh deu a ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve uˉ caꞈ uiˍ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ suhˉ uˉ caꞈ lawˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ suhˉ dawˬ naˍ daꞈ uiˉ le k'oˆ leh, laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ piˇ a lo ha lehˬ jaˇ ce, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Hk'e leh awˬ leh meuˇ laꞈ shawˍ piˇ peuˬ leh, 24 nyi hpeuꞈ 11 naˍ tehꞈ 12 naˍ riˍ awˬ leh meuˇ k'awꞈ leh, shaˍ laꞈ lonˉ Liꞈ hpu g'aw leh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ, Jawˇmawˇ yoˬ, paw hkuˆ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ venˇbaˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Meˍsiˉyaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ loˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, bon hkawˇ maˍ piˇ leh bon lawˬ leh awˬ hk'e Christmas htaꞈ hoˆ a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Hk'e ve yaꞈ nyi kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ lawn chi ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ k'o ciˇ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ kaꞈ ciˇ maw ve yoˬ. Chi pa taw, tehꞈ haˉ k'o kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ k'aoˍ maˇ lawꞈ le. Hk'e k'o laꞈ shawˍ awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ teˇ nyi shiˉ chi awˬ maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ lawꞈ pa taw, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ yanˇ maˇ chaweh yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ, mvuhˇ naw ma nyi leh hpanˍ shehˍ hpaˇ mawˬ ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ, ပြဿနာ haˍ kuiˬ pa haˉ mawˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve mawˬ ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ, hk'aw hk'oˆ awˬ chiˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon ve hk'aw lo awˬ kiˇ shawˍ ve, nyi nyi nawˇ nawˇ Christmas ve awˬ kiˇ shawˍ tuˬ, laiˉ ceuˬ haꞈ nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ tuˬ awˬ pon ceh taˇ nyi mawˬ leh, a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ tawˇ yuˬ a leh, awˬ tehˬ awˬ na tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ kiˇ shawˍ ve chi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Christmas ve suhˆ cehˬ shiˉ ehˍ maˇ te, nyiˉ ehˍ maˇ te, nawˉ ehˍ ve htawˇ cehˬ shuˍ ve te ve, nawˉ ehˍ ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Christmas suhˆ cehˬ nawˉ ehˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui po paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Christmas awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˉ ehˍ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw, chi hk'aw Christmas awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le g'a kaˇ na g'a ve hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naˆ piˇ-oˆ.